Hello my man, hello my man, mumeze neza? Ndazi mwazindutse neza aho muherereye hose. Nk'uko bisanzwe naba ndababwiye yuko je mw'iyi minsi maniwe nditemberera hirya no hino mu misozi aho nakuriye. Hari aho nshika nkasanga abagenzi twahorana baracariho, abandi baratembereye. Mbwe bisanzwe rero hari abo twakuranye bakihari, nawe uca uvyibaza neza, uca uvyibaza neza. Baca bantekera n'impamba, bakanyibutsa impamba za kera twatekera kw'ishuri. Umuntu wese yariye impamba, umuntu wese yariye impamba itekeye mu birere, ce ndamusanga hariya muri commentaire, hariya muri commentaire afuma avugira ico avuze, ambwire ico azi ku mpamba zitekeye mu bihuba. Uko niko twatekera kera kw'ishuri. Agaceri kawe gacumvye neza, apana ntitwakora ya miceri y'uyu munsi mukarangisha amakoto. Twagira agaceri k'igicumbe canke igitoke c'igicumbe. Hariho n'igitoke, sinzi uko mucibuka, bya bisahira bya bindi vy'ibikasha twakora bagacumbana n'ibiharage ku babiriye. Ico gituma mubona twebwe ngaha. Yesu moment rero urabona yuko iyo ntembereye abagenzi bamwe bamwe baranyibuka, kunyibutsa kugira banyibutse neza, banyibutsa za mpamba twasangira tukiri kw'ishuri, bakaca bantekerera mu bihuba nk'uko. Aye bana aha ngira nje kuri BPE, ngira nje kw'ishuri, urabona ko bantekereye impamba ikwiye. Iyi ndaza kwiga, ndazi iyi nasangira n'abagenzi nka batatu biza kuba bimeze neza cane. Aha harimwo ibijumbu, ikijumbu gitetse ya men. Ni ukuvuga rero nk'uko bisanzwe namwe uvyumva, wo yoba yarabaye mu buzima nkene ubu, uzi ko yariye impamba kw'ishuri itekeye mu bihuba, nze kubona commentaire hariya, uca ukorora commentaire hariya kugira ngo nce ndabibona neza, hama umbwire ukuntu vyagenda. Ti mbega wewe bana, ti impamba hariho n'abandi bari abahinga bo kuziba, hariho n'abandi bari abahinga bo kuziba, akagenda aratobora araba neza, ati mbega yasanga hari aho batekeye agaceri, nawe yatekeye nka, tuvuge akaba yatekeye nk'ubugari, agaca agenda agahinduranya. Wewe watekeye impamba y'umuceri, wajya kuraba hariya ugasanga ebana nta ebana, ugasanga bwabaye ubugari, ngo bati mbega twahuye na Yesu, mbega twahuye na Yesu yahinduye amazi ahindura umuvinyu. Sinaje impamba yanje yahuye na Yesu yayihinduye ubugari, umuceri wanje yawuhinduye ubugari. Akiya nani rero, nk'abo twiganye umugano kuri BPE n'abandi bose baba barize kiriya gihe batekera imfungurwa mu bihuba, muce mukorora commentaire hariya ndazibona.